Tō niʻa mataʻi nei, tō te mau Taʻamotu, fāriʻi mai, e tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō tāpati. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau, peu mātarohia teie i te mau tāpati mātāmua atoʻa o te matahiti ʻāpī e faʻahanahana na hoʻi te ʻĒtārētia Tatorita i te ʻōroʻa Epifania, tei faʻahōhoʻahia i teie faraoa tā tātou atoʻa i mātaro a te mau mātoi, tē riro e ʻimiraʻa faufaʻa nā te mau fare ʻeuraʻa faraoa. Roto atoʻa i teie veʻa e faʻahiti mai tātou te parau o teie taote tamariʻi Tahiti tā tātou, ia Julien Richard. Taote maʻi ʻātomi, ʻoia e ʻōpua nei haʻamau te tahi rāveʻa rapaʻauraʻa i tō tātou feiā maʻi mārire i te taʻata, tei pāpū ra nō te tahi tau poto noa ʻoia i te fenua nei tōna parau i roto i teie fārereiraʻa nō tātou e nō te tuatāpapa atoʻa mai te tumu parau, faʻariro mai tātou ʻārauaʻe i te papaʻi parau rahi o te feiā rave ʻohipa nō te fare maʻi nō Taʻone, ia Mireille Duval. Mai te peu tē hinaʻaro nei tātou e haʻamiti i te tahi māʻiʻa, tē vai nei teie faʻanahoraʻa Michel Van Bastolaer, nō te tautai mai i teie ʻīnaʻi, ʻoia hoʻi, nā te mau hoani iho e tāiʻa mai i roto i teie mau ʻāua o tāna i patu mai, faʻanahoraʻa ʻanaʻanataehia e te mau ʻutuāfare o tei tāpapa atu. Te ʻōroʻa Epifania, ʻōroʻa tei haʻatumuhia i roto i tō tātou oraraʻa, mai te tau e te tau, tumu parau atoʻa o tā tātou e fānaʻo mai ia i te pae hopeʻa o tā tātou ea, mai te hoʻi roa ra, 25 matahiti i muri ia tātou, tā tātou teie hono tau nō teie pō tāpati. Parau mātāmua ra, teie faʻanahoraʻa tumu a te ʻĒtārētia Tatorita, te ʻōroʻa Epifania, ʻo tei faʻatupuhia i te tāpati mātāmua o te matahiti, e ʻuhia teie faraoa a te mau mātoi, ʻimiʻimiraʻa pāpū nā te feiā hāmani faraoa monamona, pōporeraʻa atoʻa hoʻi teie i te poʻipoʻi, nā tātou te mau hoani. Tumu parau teie tuatāpapahia mai, Lucille Guichet rāua Jacques Damour, tātarahia mai rā e Hervé Mazin, ʻa hiʻo mai. Terā te ueue i te maitaʻi. Mai te hora 1 mai ā, e 7 noa ihora i te mahana, i roto noa teie pupu ʻeu faraoa Epifania i te ahu o te umu. ʻIa faʻaauhia e tā vetahi ʻē fare hoʻoraʻa faraoa, faʻatanohia ʻia ravaʻi e ono ʻaore rā e vaʻu ʻae taʻata, e toru faʻanoʻanoʻa. Crème d'amande. E tētati haʻatirimuhia, tāpiri mai hoʻi te tirimu huero moa, tē vai atoʻa ra te rātania e te pata. Tē vai ra rātou e ʻore e au i te faraoa tīpani, mea au aʻe ihoā te pizza e te māʻa atu ra. Tōna moni hoʻo, hau i te 1000 tārā. E 200 faraoa Epifania anaʻe o tāna nehenehe e hāmani, mea poroʻihia mai iāna, mea pāpū atoʻa ia, e riro pauroa. Matara rā mai tā mātou galette, tā mātou faraoa monamona, ʻua ʻī ʻē nā taʻata. Tā mātou e hoʻo nei te faraoa monamona, nehenehe haere 100, 100, 200 te mahana. Nō te mea, tei roto i te tārena faʻaroʻo, tē vai ra ihoā te haʻapaʻo, te faʻaueraʻa a te faʻaroʻo. E haere rātou ʻamu terā faraoa monamona nō te ʻimi i teie faufaʻa iti i roto i te faraoa monamona, ā? Parauhia fève, ā? E tē vai ra te haʻapaʻo te piʻiraʻa a te ʻōpū poʻia, nā reira, tō te ʻainanu maʻa. ʻUa ʻimi mātou i te au o te faraoa e te pipi atoʻa. Tano maitaʻi tō mātou haereraʻa mai e tē vai faʻahou ra. I tōna pae, e rave ʻohipa ʻo Aurélien nō te hōʻē taiete rarahi. E 6000 rahiraʻa faraoa Epifania i ʻeuhia, e mea tere maitaʻi te hoʻoraʻa, e inaha, 700 tārā hōʻē. ʻUa faʻaoti mātou hōʻē noa huru faraoa e ʻeu, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa e ʻo tōna ia tanoraʻa. E ʻo tei ʻere ra, ʻaita i tīaʻi roa te faraoa a te mau mātoi, ʻua haere roa atu i te tinitō e tiʻi te faraoa pata, e vetahi ra, ʻua paʻia noa i te māʻa vārua. ʻĀmene. Mai te peu ʻua ō tātou homa i roto i teie matahiti ʻāpī nō te vaiiho atu ia te mea tahito ʻia reva atu, e ui atoʻa e te manaʻo ē, e aha mau nā rā tā te taʻata e tīaʻi nei, ʻaore rā, e aha te mau faʻanahoraʻa ʻāpī mai te peu tē vai ra nō teie matahiti 2024, teie mai te pāhonoraʻa a vetahi o ʻoutou ʻo tē uiuihia atu e te ʻIvaripi. Nō teie ʻehua hou e 2014, e taʻu pū e kākī e mea, e kānea taʻu mea, taʻu tuaka, entreprise, hana haka tiki, hana patu tiki. Ka mea vaha te mea, te ʻoko te noa e nāna, E ʻia paohi te mea, te vākai mai te tau huaʻa, huaha, ʻia ʻapo, ʻo tanu. Te ʻōpuaraʻa rahi nō teie matahiti, te tururaʻa hoʻi ia i te puʻeraʻa tamariʻi ʻia roaʻa te tahi oraraʻa pāpū nō rātou. Mea teie matahiti, e rave pauroa, e rave atoʻa i te ʻōfaʻi i tāna faʻatuhaʻaraʻa. Tei niʻa i terā manaʻo e hoʻi te fenua. E hoʻi te fenua e turu tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e ora ra. I te fenua ra i vāvāhi. Tautururaʻa ia rātou i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. Tūraʻiraʻa ʻia pāpū te tiʻaturiraʻa i niʻa hoʻi i te Atua tā tātou e tiʻaturi nei i teie mahana. Taura tātou te tumu parau ʻāra, e ʻia ʻārahia te mau paʻipaʻi, te piʻiraʻa teie a te fare maʻi nō Taʻone. Inaha, rahi te taʻata mai inapō ra ʻo tei faʻahoro-rū-hia atu i te fare maʻi, i rave atoʻa e vetahi mau ʻoire, te faʻaotiraʻa i ʻōpani vetahi o tāna mau vāhi hopuraʻa mai te ʻoire nō Punaʻauia, tei ʻōpani Taʻapuna, nā reira atoʻa i Vairaʻi, i teie poʻipoʻi, ʻua tunu atu ʻoia i tōna mau mūtoʻi nō te raveraʻa i teie nei mau hiʻopoʻaraʻa, tē mea ra te manaʻo o Barry Apeang, mūtoʻi ʻoire nō Punaʻauia, uiuihia atu e Teiva Ribi. E tere mātou nō te faʻaara noa i te taʻata, mau taʻata tē haere ra i Hapu Miti. E parau noa ia mātou ia rātou, ʻeiaha e haere, tē vai ra te méduse, te mahana, terā noa ia. Faʻaroʻo? Te tahi e faʻaroʻo, te tahi e faʻaroʻo ʻore hoʻi ia. E fea taʻata i pātiōhia? Pātiōhia? Pae paʻi, manaʻo nei vau, e pae taʻata. Te poʻipoʻi pātiōhia nā te méduse. Nā te mau pompier haere atu? ʻAe, nā te mau pompier, mātou, nā tā mātou pompier ʻāfaʻi atu i ʻō i Taʻone. Terā mai tā tātou i faʻaroʻo nei, mau manaʻo teie ʻo tei uiuihia atu e Miri Tumatariri, e mai tā mūtoʻi parau atoʻa ra, e tariʻa tōna, faʻaroʻo ana ia. Faʻahiti mai na tātou te parau nō teie nei taote tamariʻi Tahiti a tā tātou ia Julien Richard. ʻOia tei māʻiti i te tōroʻa taote maʻi ʻātōmī, ʻua amo i teie nei tiʻaraʻa i te ʻoire nō Mans, i te fenua Farāni, tonohia mai rā i te fenua nei ei taote mono. Te ʻōpuaraʻa nāna, e noho roa mai i te fenua nei, nō te rapaʻauraʻa hoʻi i tō tātou feiā maʻi ʻātōmī, inaha, te ʻōpuaraʻa ʻoia e haʻamau te hōʻē rāveʻa nō te rapaʻauraʻa i teie nei feiā maʻi tō tātou. Fārerei-roa-hia atu ʻoia e Caroline Faré rāua Hedienko, tātara-roa-hia mai rā e Thomas Teriteproarai. Te vāhi faufaʻa i teie rāveʻa roro uira, teie ia mau hōhoʻa nō te vairaʻa o te maʻi i roto i te tino. Mea māramarama maitaʻi, ʻaita hoʻi hōʻē aʻe tāpaʻo e faʻaʻite mai ē, tei ʻō te maʻi. 30 noa ōna matahiti. E tau Julien Richard e haʻamau ra i te tūmā i te tahi parau hape i tāna hiʻoraʻa, terā mau maʻi ʻaita tō rātou e tāʻamuraʻa e te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. ʻAita roa atu tō rātou tāʻamuraʻa e te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. E mau hiʻopoʻaraʻa teie mā te faʻaʻohipa i te hōhoʻa uira nō te faʻaora i te taʻata maʻi māririʻa taʻata. E faʻaora atoʻa rā te mau huru maʻi atoʻa, te mau maʻi e faʻatupu i te māuiui, nā reira te mau maʻi peʻe, te mau maʻi o te māfatu, tō te uaua uira, e ʻimi i te mau vāhi e tupuhia e te maʻi. Te faʻanahoraʻa tei rave-noa-hia nā ua 20 matahiti i teie nei i Farāni, nō te faito i te pūai o te maʻi e nō te rapaʻau iāna e pātiahia i roto i te taʻata maʻi hōʻē rāʻau e faʻaʻohipa i te ʻātōmī. Tē vai nei rā te tahi mātini taʻa ʻē nō taua rapaʻauraʻa ra, ʻua tae mai taua mātini ra i Taʻone. Eʻita e nehenehe e faʻaʻohipa vave i te mātini hihi uira scanner. Tē toe ra hōʻē taoʻa uira nāna e ʻimi te vairaʻa o te maʻi. Te maʻi māririʻa taʻata iho ā rā. E mea faufaʻa roa i te haʻamau i teie mātini hihi uira scanner, e te taoʻa uira e tīaʻihia ra, nō te rapaʻau i te feiā maʻi o te fenua. I te faʻahitiraʻa a Julien Richard, ʻeiaha e haʻamārirau faʻahou i te faʻatupu vave i teie faʻanahoraʻa, maoro noa i te parau faʻatiʻa a te hau fenua, e 3000 taʻata maʻi i te matahiti hōʻē, ʻeiaha rātou ʻia faʻareva-faʻahou-hia i Farāni. Rātou tei roʻohia i te maʻi māririʻa taʻata, e faʻarevahia rātou i Aotearoa e i Farāni. E rahi te pau nō te ʻaufau. Maoti teie mātini uira, e faʻaʻorehia te mau faʻarevaraʻa rū, pauroa te mau hiʻopoʻaraʻa e te mau rapaʻauraʻa tei te fenua nei, e māmā riʻi mai ia te hopoiʻa nō te ʻutuāfare. E hoʻi ʻo Julien i Farāni i te hopeʻa o teie ʻāvaʻe tēnuare, mea pāpū ʻore roa tōna hoʻiraʻa mai, noa atu paʻi ē, tē pāturu ra ʻoia i terā mātini rapaʻauraʻa maʻi māririʻa taʻata, tei te poritita i teie nei te raveraʻa i te faʻaotiraʻa tanu. Fārerei roa mai tātou i te taime tā tātou manihini, ia Mireille Duval, tiʻa pāpaʻi parau rahi teie nō te au pupu a te Fare ʻOhipa e rohi nei tā tātou fare mai. Mireille, tē faʻaroʻo mai ra tāua teie manaʻonaʻoraʻa nō roto mai i te tamariʻi Tahiti tā tātou, e taote teie e ʻōpua nei, e faʻaea, e hoʻi mai i tō tātou nei fenua, ʻo vai tō ʻoe tiʻaraʻa pāpaʻi parau rahi au pupu, e nehenehe ānei ʻoutou e turu teie ʻōpuaraʻa, teie faʻanahoraʻa tā te tamariʻi Tahiti? Mea maitaʻi tāna parau, teie nei rā, teie, nā mua roa, faʻatae mai vau te teʻoteʻo paʻi nō tātou teie tamariʻi, teie taote, te tamariʻi Tahiti paʻi. Teie nei rā, teie ʻōpuaraʻa, mea au atoʻa e, ʻia hiʻo maitaʻi te mau haʻamāuʻaraʻa atoʻa, ʻua parau mai ʻōna, te 3000 taʻata maʻi ʻātōmī. Terā rā, i muri, tē vai ra te tahi mau fifi, fifi nō te tāpura faufaʻa, fifi nō te vāhi i hea paʻi rātou e tū teie mātini, terā ia te parauparauraʻa. Mea au atoʻa e hiʻo maitaʻi, nā mua paʻi e tae mai teie mātini, nō te mea, hāmani na e ʻōpuaraʻa, ʻia paʻi hape. Tē ʻite noa mātou e, tē vai ra tō mau ʻōpuaraʻa, i muri, tē vai ra tō ʻaita haʻamāuʻaraʻa, mea rahi roa atu. Mea faʻaroʻo atu teie taote tā tātou, e au ra e mātini faufaʻa teie nō tātou, nō te rapaʻauraʻa tō tātou feiā maʻi māriri ai tātou. E mātini faufaʻa hoʻi, e parau mau hoʻi terā. Terā rā, e tē nā vai taote teie mahana. E maitaʻi atoʻa e hiʻo, e hia taote e nehenehe e tae mai i nei i Tahiti, e hia te mau tūʻati mai, terā atoʻa te fifi, e faʻatae mai noa i te mātini, e tē nā vai te taʻata rave ʻohipa. ʻUa ʻite mātou i te fifi i roto i te fare mai, terā ia, ʻia paʻi e rave teie ʻōpuaraʻa, e i muri, ʻaita e nā vai taʻata. E mea au atoʻa e faʻahoʻi mai te mau tamariʻi Tahiti i te fenua. Mea Julien, mea Julien. Teie nei, Mireille, tē faʻaʻite ra te parau nō teie nei ʻōpuaraʻa, nehenehe te ʻōpuaraʻa e tupu teie matahiti 2024? I tā ʻoutou paʻi Te faʻaoti ra tei roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e te faʻatereraʻa. E, nā rātou e hiʻo, te faʻaroʻo ra e rātou, te faʻaʻite mai ra te haʻamāuʻaraʻa, nō te faʻahaere te mau taʻata i Farāni. ʻIa tāpeʻa ra mātou i nei, mea maitaʻi atoʻa. E rapaʻau i ō tātou nei. E rapaʻau i ō tātou. Teie nei paʻi roto paʻi teie nei faʻanahoraʻa, tītauhia ia te mau taote mai tā ʻoe e faʻahiti nei, tā ʻoutou ʻōpuaraʻa, ʻia amo te hau fenua i te parau o te haʻamāuʻaraʻa nō te haʻamāuʻaraʻa mai te mātini, ʻaore rā. ʻIa amo te hau farāni atoʻa, ʻia e parau noa atu i te hau fenua, mea au atoʻa i te hau farāni tauturu i te hau fenua. Nō te mea, teie haʻamāuʻaraʻa, e parau mau te faʻaʻite mai ra mātou te moni nō te faʻahaere. I roto ra teie fenua, ʻia maitaʻi atoʻa, ʻia hiʻo maitaʻi te mau haʻamāuʻaraʻa. Terā rā, tē ani ra mātou, nā te hau farāni atoʻa e tauturu ia mātou, nō te mea e, teie mau maʻi ʻātōmī. Haʻamanaʻo mai, nō hea mai. Teie nei, Mireille, tē faʻaʻite ra ʻoe te parau atoʻa nō te navaʻi ʻore tātou i te feiā ʻohipa, navaʻi ʻore tātou i te mau taote, nāhea ia? Nāhea ia, ʻia taui teie mau mea ture. Ture, mea fifi atoʻa, teie mahana, ʻaita rātou hinaʻaro rave te ʻohipa maoro i roto i te fare maʻi. Hōʻē ʻāvae, piti ʻāvae, e hau roa atu. Terā atoʻa te fifi. Tē faʻaʻite ra ʻoe te parau nō te mau taote e tonohia mai ō tātou? Te mau taote, te mau tūʻati mai pauroa. ʻUa faʻaʻore atoʻa i te haʻapiʻiraʻa. Terā atoʻa te fifi. Mea rahi te mau fifi, ʻua faʻaʻite ʻē na mātou i te faʻatereraʻa hau nō te ea, e tē tīaʻi ra mātou ʻia matara maitaʻi teie mau ʻōpuaraʻa tā mātou e hiʻo roa mai i roto tāna rima. Teie nei, Mireille, e ani nō teie mahana, ʻoutou tē tauturu noa ra te parau nō te ʻitiraʻa, ʻaore rā, nō te ʻereraʻa o tō te feiā ʻohipa o tō te fare maʻi tā tātou. E, nō te mea teie fare maʻi e ʻua rahi ana te mau fifi, teie mahana, tē ʻite ra mātou ē, ʻaita e navaʻi te moni, e fifi moni teie. E ʻere, e fifi nō te moni. Terā te parau mau, mea faʻaroʻo na paʻi ʻoe, hōroʻa ia rātou 4 mīria nō ATN, ʻaita e hōroʻa nō te fare maʻi. Te tauiraʻa hopeʻa, Mireille, e au ra e tē faʻaineine ra ʻoutou te tahi faʻaearaʻa ʻohipa. E, nō te mea ʻua tāhiti roa te mau taʻata rave ʻohipa, ʻaita rātou hinaʻaro faʻahou e rave te ʻohipa roto i teie mau fifi. Nō te mea, e rapaʻauraʻa, e rapaʻau maitaʻi, tē hiʻo ra mātou, ʻaita e navaʻi te mauiha, ʻaita e rave te mea teiaha, ʻaita e navaʻi faʻahou te mau taʻata rave ʻohipa, e nāhea ia mātou. Mea au e faʻaea. ʻIa faʻaʻite maitaʻi ē, tē fifi mai ra mātou. ʻAuhea te faʻaearaʻa ʻohipa tupu ai? Pēnei aʻe teie mahana pae. Mireille Duval, māuruuru maitaʻi nō tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, māuruuru atoʻa i tō ʻoe pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie pō. Hōmā, reva roa na tātou i te taime i te fenua Taratoni, inaha, I mua i teie nei ʻati auahi e faʻaruruhia nei i teie nei fenua, ʻua tītau atoʻa ʻoia i te tauturu a te hau nui, ʻoia i tono atu 30 mau faʻehau tūpohe auahi nō te hōʻē roaraʻa 1/2 te maoro, nō te ravaʻi ʻore atoʻa hoʻi te mau faʻehau i ō rātou, parau rā teie ʻo tē huri-roa-hia mai e Toma Terite Poroarai. Hora 1 i te tuiraʻa pō, ʻaita e parau ʻāpī nō te vāvāhiraʻa te auahi i tō rātou nei, ʻua ineine ʻē ana te pupu tūpohe auahi. E pupu tūpohe auahi mātou nā te nuʻu, nā te pupu ārairaʻa tīvira, tei roto mātou i te nuʻu fenua. ʻUa tonohia mātou nō te pāruru i te huiraʻatira. Tā mātou fā, ʻo te tautururaʻa ia i te mau pupu atoʻa e tūpohe ra i te auahi i te mau vāhi atoʻa i Farāni, e i te mau fenua ʻē. Te mau ʻati auahi e te mau faʻahuehueraʻa te nātura i roto i te ao, ʻua mātau maitaʻi teie pupu taʻata. ʻUa teuhia rātou i teie tōroʻa, te mau haʻapiʻiraʻa, te ʻimiraʻa i te mau vāhi ʻati, te faʻanahoraʻa i te tonoraʻa i te mau pupu tūpohe, hōʻē tītauraʻa ʻia ʻōhie rātou i te faʻaʻohipahia. E haʻaputu tāpūpūhia mātou, e ʻeiaha te ʻohipa ʻia tōpūpū i niʻa i te tahua. ʻIa tupu maitaʻi te parau i rotopū ia mātou iho, ʻōhie atu ai te ʻohipa. I roto noa i te tahi ārea tau poto e 23.000 i tā fenua tei nīnāhia i te auahi, e ʻua maraʻa te rahiraʻa ahi e tupu i te taime hōʻē, e mea rū mau ā. ʻUa ani te faʻatereraʻa o Taratoni i te tauturu a te hau nui. E ʻua horo mai te faʻatereraʻa hau nō te mau ʻohipa roto i tāna parau faʻatiʻa nō te tauturu i te mau tūpohe auahi nō Taratoni e te pārururaʻa tīvira. 30 feiā tūpohe auahi ʻāpī nō Farāni mai, tē tonohia mai, tāpaʻo teie i te turu pāpū a te hau nui. ʻUa haʻamata rātou i te mau putuputuraʻa nō te faʻaineine i te tahi tārena ʻohipa, nō teie taime, tē tāmarū anaʻe mai ra rātou. Haere mai tātou i te fenua nei, nō te tāpapa atu i ʻAfahiti e tautai mai ai i teie nei mau iʻa ʻo tei haʻapatahia, ʻo tei faʻaʻamuhia e Michel Van Bastolaer, faʻanahoraʻa anaanataehia e tā tātou mau tamariʻi tae noa atu i tō rātou mau metua, mea nāhea teie nei faʻanahoraʻa, ʻa tae mai te mau haʻapāpūraʻa Chiquita Teiva rāua Sandro Lee. Terā tāna ʻāʻira, e tāna ʻāino. E i roto i te ʻāua, tē patiti noa ra te iʻa. Tau metua tei tāpapa mai e tā rātou mau tamariʻi nō te fānaʻo i teie ʻāua māʻa. Ben, ça se passe bien, j'ai déjà eu deux poissons et, ben, j'essaie d'en attraper d'autres. E faʻaʻanaʻanatae te tamariʻi. ʻOaʻoa te tamariʻi, ā. E mai tō ʻoutou taeraʻa mai, ʻua ʻamu mai, ʻaore rā e aha? E, ʻua roaʻa mai, mea nā ʻō mai tamariʻi, ei, pasa, ʻore lâche. Faʻaruʻe, neʻineʻi roa. E ʻore ia, ʻua faʻaʻaere ʻo Michel te tilapia, nā reira te carpe, i roto i te mau ʻāua tāna. 30 matahiti ʻoia tē poieteraʻa i te mau iʻa, e ʻua faʻaoti e haʻafānaʻo atoʻa i te mau ʻutuāfare. I parau ia te faʻaʻamuraʻahia mai nāʻu, mea haere riʻiriʻi noa mai, mea haere oti, mea papeari, te tahi, terā ia te pataraʻa mai. Teie ia tāʻu nō hōʻē, nō Mataia, terā 747, ā? Nō Mataia te raveraʻahia mai. Mea nāhea te manaʻo tō ʻoe te haereraʻa mai, e haʻafānaʻo i te mau ʻutuāfare, te mau tamariʻi? Nō terā ia te haereraʻa mai te pape, hōpuna atu ra te hora pape, e reva atu ra te iʻa i rāpae au. Mai reira tāʻu tamahine nā ʻō ra mai au ē, atu paha terā mea nā roto Facebook, haere mai te taʻata tāʻia, ā? Ben, atu roa e ben, oui, nehenehe. Mea nā reira te haʻamataraʻa mai, nā, mea tātaro. Tau hora i muri mai, manuia te tautai, 1500 farāne te kiro, paʻia roa te ʻutuāfare i teie pō. Nickel, ça va, ça suffit, les enfants ils sont contents, papa aussi, maman. Je crois que c'est plus les parents. Ouais, je crois, hein. E nō te tāmata i te monamona o tāna iʻa, ʻua tītau manihini ʻo Michel i tōna hoa, ia Francis. Terā toru iʻa, e 747, tilapia, mea faʻaʻamu paʻi i roto bassin, e mea ʻino, e mea maitaʻi, e tāʻu mea reira, tāʻu mea reira, e tano rito paʻi te goût, ā, te mea paʻi, ā, te monamona. Nō reira, ʻia tere noa atu ʻoutou i ʻAfahiti, ʻaita e ʻite e aha rā te faʻaʻanaʻanataeraʻa, ʻa tāpeʻa noa atu iō Michel, e tā ʻoutou tāpū faraoa, tē tīaʻi mai ra tā ʻoutou ʻāʻira ia ʻoutou. ʻOia ia, Chiquita, e tāpapa ia māua mai reira i teie pō ra hoa. Terā hoʻi mā, tē piri roa atu ra tātou te pae hopeʻa o teie nei veʻa, hau ra tātou ʻa taʻa ʻē ana atu ai. Faʻahiti mai na tātou, faʻahiti mai ia tātou te parau o teie nei faraoa, te mau mātoi o te ʻeu atoʻahia, ʻa 25 matahiti i teie nei. Tē pāpū mai ra ia tātou ē, e ʻōroʻa rave pinepinehia i tō tātou nei fenua, tā tātou atoʻa te faʻanahoraʻa hono tau nō teie nei pō tāpati. Faʻaineinehia mai e Heia Pārau i te matahiti 1999. Terā mai. Ananahi te ʻōroʻa Epifania, tei mea puʻa ʻoia nō tātou pāʻatoʻa nō te ʻamu teie faraoa monamona a te ariʻi, parauhia galette nā roto i te reo farāni. Nō reira, nā mua aʻe taua taiʻo mahana, e rahi te ʻohipa a te feiā tunu faraoa monamona e hiʻo ra i ʻō nei, i te fare La Marquisienne, inanahi aʻena rātou te haʻamataraʻa i te rave i te ʻohipa. Nō te fatu e te mau rave ʻohipa, ʻua tūʻoiʻoi ʻoia i te mau poʻipoʻi. ʻEre mea ʻohipa rahi, ʻia oti paʻi ʻia ineine pūroʻi e hāmani ra te crème, ʻere mea ʻohipa rahi. Te mea tunu ra ʻere. E nō ananahi e tūʻoiʻoi ʻoe? E, ananahi haʻamata mātou hora 1 taʻahiata. Haere paʻi e piri atu 11 faʻaoti. Te rahiraʻa hoʻi paʻi taʻata tē ani ra mai tā rātou galette. Te mea te rahiraʻa o tā ʻoutou mau galette, e mau poroʻiraʻa e nā, ʻua tāpaʻo-ʻino-hia? E, inu mai taʻata nō ananahi. Nā ineine noa paʻi ia mātou nō ananahi. Tunu pauroa, faʻataʻa, tā terā taʻata, tā terā taʻata. Teie faraoa monamona a te ariʻi, i te huru o tōna tunuraʻa i tano maitaʻi ai te monamona. E maha huru rarahi. Hōʻē faraoa maha taʻata, ono taʻata, vaʻu e 10 taʻata. Ananahi tae maitaʻi te ʻamu, hōʻē hiʻoraʻa noa i ʻō nei noa i te fare. Mai inanahi ra e tae noa atu ananahi, e 1200 rahiraʻa faraoa monamona e tunuhia. Terā, i niʻa atoʻa teie parau tātou, hōmā ʻōpani roa atu i teie nei. E ā, te mea rā te parau faufaʻa tāpeʻahia mai nō tātou i teie nei pō, teie piʻiraʻa a te fare maʻi nō Taʻaone, ʻia vai arahia e te mau paʻipaʻi inaha, rave rahi o tātou tei pātiahia e ʻo tei faʻautaruhia atu i te fare maʻi mai nā pō ra hoʻi, i faʻaoti atoʻa e vetahi mau ʻoire mai a Punaʻauia, e ʻōpani vetahi o tāna mau vāhi hōpūraʻa nō te pārururaʻa hoʻi ia tātou, tē vai ra hoʻi ʻo tei faʻaroʻo, ā, tē vai ra hoʻi tō tātou mau tariʻa, huru tāfifi riʻi hoʻi. Teie mai, ā, tā tātou mau hoa nō teie pō muri mai i tā ʻoutou veʻa reo farāni, teie pura mai ra, ā, i niʻa i tā tātou parau, i niʻa atoʻa i tā ʻoutou ʻāfata teata. Terā hoʻi mā, hope roa teie veʻa nā tātou, māuruuru ā paʻi i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai mātou i ō ʻoutou nā, ananahi pō, e i te roaraʻa o teie hepetoma, nā Belinda Tumatariri Tahuetu tā tātou veʻa e haʻapaʻo mai. Māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa, e pārahi ana. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa, i niʻa i te tahua natirara, Pōrīnetia Tech. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.